Николай Семенович Захаров Сахаачча музей дьиэтэ 2019 сыллаахха от ыйыгар аһыллыбыта. Как раз били Саха норуотун, Саха Республикатын спартакиадатын кэмигэр этэ. Бу идея буолла торуккаттан быһа баар идея. Михаил Степанович Скрябин кэлэн манна көрө-көрө куруук этэр этэ бу дьиэни музей оҥоруохха баар этэ диэн. Сахааччы туһунан манна материалы хомуйан кинилэр кини хаарыскаларын хомуйан музейда оҥоруохха баар этэ диэн. Онтон кэнники ити ол 19 сыллаахха, 16 сыллаахтан саҕалаан туох Амма нэһилиэгин депутаттара идеяны киллэрбиттэрэ. Михаил Алексеевич Артемьев оҥоруоххайын диэн ааманна идея киллэрбитэ. Онтон буолан улус дьаһалтата Прасковья Ивановна уонна буолан Николай Архипович буоланнар ол идеяны поддержкалаабыттара. Онтон манна бу дьиэ оннутугар бэйэлэрэ дьиҥнээх олорбут дьиэлэрэ баар этэ. Ол дьиэҕэ бары улааттахтара дьэ хараптар. Ол дьиэни буоллааны били хадары өйдөөбөккөлөр барытын көтүрэн кэспиттэрэ. Онно бу ол дьиэни утугар буоллаҕына олох саҥа дьиэни тутан таһаардылар. Ол бу дьиэ ол таһаарбыттар ол гынан бу дьиэ туга размера, фасона барыта ол дьиэ размерынан оҥоһуллубута. Онтон дьиэ тутутугар, конечно, саамай улахан көмөнү кини Хахаачча оҕо сааһын табаарыһа, доҕоро Спиридон, Спиридон Иванович Борисов өҥөтө улахан. Кини бу дьиэ маһын, дьиэ материалын основном кини барытын булан биэрбитэ. Диэнэ буоллаттан бырааттара көмөлөөн туппуттара. Барытын биир сыл күндөйүн таһаарбыттара, иккис сылыгар буоллаҕына ис үттүн барытын оҥорбуттара. Кириэти кытта бу хартыына оҕотторбуппут Николай Николаевич Рязанскай оҕорбута. Бу хартыына буоллаҕына били оҕо оҕо саастарын саҕана манна Харитонов Иннокентий диэн соседта олорор киһилэрэ үрдээх харска түһэрэр эбит. Ол харскаттан ыламмыт оҕотторбуппут бу Оҕолор кыра эрдэхтэринэ олох аҕалара оҕонньор Семен Иванович бултаан баран ханнара хааһын кыайан булбакка талах быыһар түспүтүн манна оҕолорун баран ыҥырбыт. Кэлэн баран көрдөххөйүн диэн ол хааһы талах быыһыттан Проня булбут. Булан баран булааны турар үһү куттаммыт ахан чугаһаабатах онтон убайдара кэлэннэр дьыланнар бакаастарын тутан бараннар дьэ манна кэлэн истэхтэринэ ити буолуссанара ол Харитонов түбэһэ түспүт онно хааска түһэрбит. Буоллаҕына бу аҕабыт аҕалара оҕонньор Семен Иванович, Коля, Володя, бу Николаев Семен диэн аҕабыт быраата Баанньа, Сеня уонна Проня. Хараптар буолан үрдээх элбэхтэр этим манна 1990 сыллаахха киит буолан кэлбитим. Онно бу остуол баар этэ бу олох былыргы остуол бары бу остуолга олорон улаатан аһаан киһи буолбут остуоллара турар. Онно эбээбит муну икки түөр куруук скамейка баар буолар этэ эбээлээх эһээбит түтөр олороллор этэ онно оҕолор инне бары определенный миэстэлээхтэр этэ быһыылаах. Миэстэлээхтэр этэ. Бу буоллаҕына эбээбит туга халабаара бу бордуонньуга оттон манна биһиэхэ ээ манна сылдьыбыт дьоннор бары өйдүүллэрэ була олох эбээбит бэйэтин бордуонньуга турар. Бу килиэп иһитэ эмиэ олох эбээбит киэнэ. Тэ уонна манна куруук мустан олорон аһыыллар эбит оннуттан туох эбээ туох баай этэ. Ыалдьытымсах баай этэ манна куруук эбэккэ кэллэххэ эбэһээтинэн нэһилиэктэн ду хантан ду эбэһээтинэн ыалдьыт баар буолар. Ким эрэ кэлбит буолар, дьэ ол дьону кытта кэпсэтэн, чэй иһэ кэпсэтэн шабадык принимайдыр этэмэххин. Бу бу олоппостор эмиэ бу хаҕаттан сылдьар олоппостор. Бу буоллаҕына олох былыргы олоппосторор. Маны буоллааттан арааһа эһээлэрэ оҕонньоро оҥорбут быһыылаах. Уус этэ дииллэр олох. Хартыына бар бу хартыына буолан олох оҕолор кырдьахтартан бар хартыына дииллэр. Бу буоллаҕына Ийэбит Матрена Николаевна быраата Гаврил Андреев диэн киһи баар этэ. Итиннэ утары олорбуттар, ол киһи манна хартыыналары уруһуйдаан бэлэхтэрэ бу. Ол хартыына бэйэтэ кыратык реставрацияламмыта уонна бэйэтинэн ыйанан турар. Бу скап былаана бу хахараптар бэйэлэрин скаптара. Олох былыргы скап реставрацияламмыта. Онно бу маннык Маннык ровно полкалардаах этэ, ровно маннык скап. Бу скапты бэйэтинэн бутарар, маннык этэ иһэ. Онно буоллаҕына уоллара маннык тардардаах буолар. Онно уоллара түтүгэр килиэ эпигэн оннук ону маны уураллар этэ. Маннык бу хатыырдаах. Маннык вот биһи олорбут кыра дьоннор били аһаллар, онон аһаллар хан этэ. Аны бу хатыырынан эмээххин маннык Баайар этэ маннык маннык хаай маннык туохтаан баран манна мас анньаллар этэ кыайан ылбатыннар диэн дьону арый улахан соҕустар ыллар кыралар бу маннык тардан баран оннук хааллараллар этэ. Аны була түбэһиннэрбит ийэбит бу сковорода элбэх киһини аһаппыт сковорода турар буолуохтаах диэххэ. Манна оһох баар этэ. Олоххо бирээмэ уурар этэ эбэ ийэбит маннык тугу сковороданы уонна олох тохтуур этэ. Бэриски да уһарар этэ, алаадьы да уһарар этэ, хоккуй да оҥорор этэ. Манна оҕолор буолан тобус-толору алаадьы буһарар. Онтон икки күн умнук ууруну олох Бидди-бидди таскайда иһэн күһэллэр тэһиэннэр. Тэн үөрэ-көтө барытын эбээбит сып-сылаастык оҥорон маны барыларын сиэннэрин барытын онно остуол ити остуолга өрдөн еще көрөр-истэр аһатар этэ. Бу эмиэ былыргы алтын чайник, кини алтын чайниктара сылдьар. Онно наар били элбэх оҕолоох буоланнар сүөһүлээх астаах этилэр. Аны буоллаан оттон бу эпэрээтэр кинилэр эпэрээтэллэрэ ботаханан олугуртан кэлбит эпэрээтэр сула. Онно эпэрээтэр куруктуур этэ, онно чэ эбээбит наар үүт түһэрэр этэ. Анаҕыныан киирэн баран. Ытык баар эбит Аха, бу ытык буоллаан эми бэйэлэрин ытыктарааччыр. Иван Ефимович оҕорбут остуола быһылах. Бу остуол туга диэн диибитэ диэн бу туохтаах көрө. Аллара түтэ буолла бу. Туйах. Туйах ойуулаах дии. Туйах ойуулаах. Аны буолан били турар да турар балааҥҥа турбута ана мына кадар өйдөөбөт бу стол турар дьаһан эбит онтука буоллаана кэнники били краскалары ылбынан көрбүппүт буолаа бу Атах ээй ылгы атаҕын курдук туйахтаах туйах ойуулаах. Бэтэрээҥҥи бириэмэ 60 70 сыллар туга тохторо турар бу телефон баара буолуо өйдүүргүт буолуо аны туох диэн ол иннинэ өссө бу иннинэ туох телефоннар баалар комментаторга билиэтэҕин алло аны нүмерин тээн 027 2 звонка диэн холобура дьэ манна кэлэр кэнники манна кэрийэр буолбуттара эриэлэрэ хаҕана нүмердэрэ 2 16, 16 чыгыһыла. Телефон, аны буола бу радиола. Радиола диэн манна буоллаҕына туох радионы холбуохха сөп этэ уонна буоллаҕына хаама главный пластинка истэҕин. Это манна буол туохтар бile холобура Николай Семенович Захаров Сахааччы хаанааҕы ырыалар туох Позвони, Шейк, өссө туох диэн Тополя Онно «Белые медведи» диэн ити ырыалара буола ити туох эрэ блокнотугар барытыгар сурулла сылдьар ырыалар бааллар. Ол ырыалартан истибиттэрэ буолуо диэн иһиттэхтэрэ дии. Э, бу буоллаҕына эбээбит истэнэр этэ. Били элбэх оҕолоох буолан таҥаһын-сабын барытын оҕолоругар бэйэтэ тигэр этэ. Эп ол иһин буоллаҕына бу эдьиийин э балтын тугу турар массыыҥка турар. Маннык Зингер диэн массыыҥкалаах этэ кини. Аны ол бэйэтин кэннэ суох. Аны була бу балта Татьяна Николаевна Стручкова дьонноро бэхтээбиттэрэ. Тугу барытын тигэр этэ, таҥаһы да тигэр этэ, түүлээҕи да тигэр этэ, атахта таҥаһын тигэр этэ, олох барытын сытыыр этэ. Ол биһитини үөрэтэ сатаабыт, биһиэттэн өрүнэн иһэн бал кэнникэттэн үйэбит үчүгэй буолан готовый таннан таннаһар диэ буоллахпыт. А так наһаа үчүгэй тигэр этэ. Эп мына буоллаана бу тохтаатыбыт. Бу харсылгыра буолла туох эбээбит уонна эһээбит эдэр саастарын, аймахтарын кытта түрбүт туспут харскалар сонон турар. Бу родословная Захаров диэн оҕоро сатыыбыт, онтукабыт холобура бу Захаров Иван Ефим, Ефим Иванович 1864 сыллаахха төрөөбүт. Бу Николай Захаров туга хос эһэтэ. Захаровтар аҕалара Семен Иванович Захаров диэн. Кини хүрбэ биир сыллаахха төрөөбүт. Аҕыһын тыынча оҕус сылаах өлбүтэ. Ону булана оҕонньор кэпсиир этэ. Миигин аҕам Чакыртан гражданскай сэрии бириэмэтигэр кыһыл оҕону хоонньугар уктан архаа дэриэбинэ күрээн киирбитэ диэн. Онтон бу Аммаҕа олорбуттар эбитэ дуу или Чакырга олорбуттар эбитэ ону биһи олох кыайан уточняйдаабыт. Оттон ол туохха архив тугунан оһорулларынан бу Иван Ефимович буолаана туох диэн бааһынай диэн уонна буоллаана Мещанин диэн сурулла сылдьар. Мещанин Амгинской волости диэн. Онтон бу Хакачча дьонноро буоллаа дии. Володя, Николай, Анна Семеновна, Иван Семенович, Прокопий Семенович, Семен Семенович, Николай Семенович эттиэлэр. Онтон бу Володя түөрт кыстаах. Баллара түтэ сиэннэр хоролло сылдьаллар. Бу буоллаҕына Анна Семеновна икки оҕолоох, Иван Семенович икки оҕолоох, Проня кэргэнэ суох, Семен Семен Семенович икки оҕолоох, Клара Семеновна икки оҕолоох. Оҕонньор буоллаҕына Иван Ефимович сүрдээх уус эбит диэн уус эбит. Мас ууһа этэ дииллэр, ыараханын оҕорор этэ постоянно дииллэр. Уонна маннык кыралаан да буоллар былыр тохтоһох буоллаа дии. Мебелин маннык оҕорор эбит бу. Онтон хаалбыт сундук кырдьар. Урут кээкэй били кыһыҥҥы таҥастарын оҥороллор эбит. Ону итиннэ таһырдьа Володяҕа Володя уонна Коля сундуктара бааллар. Били һээкэйдэрин оҥороллоругар эмиэ Чемодан иин дьон суох буолла дьулхан ыскаап шифоньер диэн оннук ыллар. Бу истиэнэҕэ тон бэйэбит диэбит курдук Хахаровтар бу Матрена Николаевна уонна Семен Иванович оҕолоро, сиэннэрэ, Онно хос сиэннэрэ, онно хос-хос сиэнэ диэбит курдук сөп. 12 сиэннээхтэр, онно буоллаан хүрбэ сэттэ хос сиэннээхтэр. Онно буолла бу хүрбэ, онно биир хос-хос сиэннээхтэр. Это бары үлэһит дьоннор бары манна сорохторо манна маа бааллар, сорохторо Дьокуускайынан, Уус Алданынан, Мэҥэ Халаһынан олороллор. Бу оҕо буолла биһи тохтоотубут, уларыттыбыт. 19 сыллаахтан мына булан өксүтэ. Ата барыта Сахааччаҕа, Сахааччаҕа кини ситиһилэригэр анаммыт, анаммыт, онно кини табаарыстарыгар анаммыт хос кини кини туһунан кэпсиир сайын хос буолла. Бу манна бастакы экспонат бу Коля Захаров спорка бастакы хардыылара диэн Кини туһунан учууталларын ахтыыта. Туохха Алексей Хрисанфович Давыдов диэн история учуутала Аммар оскуолатыгар гимнастиканан оҕолору дьарыктаабыт эбит сөп. Аны бэйэтин кинигэтигэр суруйар туох диир Төдө кыратын үгүс оҕолортон вообще эт хаанын өттүнэн сүрдээх хайдыылаах этэ диир. Чип-чиптик ыстанара, гимнастика араас элеменнэрин акробатиканы деген бартын үчүгэйдик оҕорор диир. Оннотун подкидной мостиктан үөһэ ыстаналлар эбит оҕолор. Ол үөһэ ыстаныыра буолуп көрдөрбүт үөр төбөтүн таарыйа саһара диэн этэр. Ону олох ону була мэнээх киһи оҥорбут олох үчүгэй техникалаах оҕолор оҕороллор этэ диир. Онтон була бу гимнастика секциятын сабан кэспиттэр эбит. Волейболга сылдьыбыт. Бу 65 сыллаахха бу бааллар дии. 65 сыллаахха аамманнай эма оҕолоро, тыа сирин оҕолоро 65 сыллаахха чемпион буолбуттар эбит. Ол командаҕа буолла бу Николай Хахаров, Кини ахсыс кылааска үөрэнэр эбит. Саамай тахсыылаахтык оонньообут, команданы команда бастарыгар кыаҕы биэрбит диэн Самсон Федорович Устинов суруйар. Убайа Володя буоллаҕына капитан эбит команда кини. Хэп, онтон буоллаҕына тустуу секциятыгар сылдьыбыт. Арааһа бу туох гимнастика хабыллыбытын кынна дуу или параллельно сылдьыбыт эбитэ дуу тустуу секциятыгар сылдьыбыт. Манныгы секцияны ким халыйбыт эбит. Константин Павлович Кузьмин. Сылдьыбыт эбит, ол сылдьан булуба манныгы наҕараадаланылбыт. Манна буолла бу Алтаҥҥа буолбут районнай грамота турар. Туга копията туга туохха баар первая школа баар буолах музейыгар бу оригинал. Бу буоллаҕына Аманыйга кубога итинэ дальше көрүөх. Манна баара бу турар. Аманыйбыт кубога бу Валентина Терешкова уруһуйдаах. Ол саҕана били туох кэм буолла дии космос дьэ саамай үгэннээн турар кэмэ ааммын дьоннор космоска хэбискэ дьоннор космоска көтөллөр аны Валентина Терешкова көтөр аны бир биринэ тугар блокнотугар эмиэ баар оннук уруһуй дьэ Оттон оҕо барыта интэриэһиргиэбит Коля эмиэ онно интэриэһиргиир буоллаа дии. Онтон буолаана бу 62 сыллаахха Николай Михайлович Давыдов Аммаҕа тустуу секциятын аспыт эбит. Онно 83 оҕо сылдьыбыт. Олор быстарар бу Коля Захаров, Спиридон Борисов, Сергей Сергеев, Сеня Петров бэлэр хайалар бэлэрин оҕолор саастылаахтарын ордук чорболой ордук күүстээхтэр этэ диэн этэр эбит сөп. Оннуттан бу эмиэ Давыдов тохтур хоруйар. 60 сыллаахха күн оскуолаҕа аһаҕас оскуола аһаҕас чемпионатар Коля буолааны бастаан ааманны мин илии баттыылаах грамотабын ылбыта диир. Бахарскаа буоллааны бу кэнники 66 сыллаахха түспүттэр, куоракка түспүттэр быһалаах. Амма спортсменнара манна буолааны бу ким Давыдов Николай Михайлович тренердара буоллаа бу Хаачча, бу Ваня Захаров, Николай Гурьев бар, ким Борис Борисов, буоллаана Карманов диэн ити дьабаҕа Попов Руслан туонаалары мин билбэппин. Буоллаана бу шкатулка турар. Бу шкатулка буоллаана туох эбит. Үһэр өттө бар этэ. Бу үөһэр өттүтэ баар этэ. Аны буоллааны биһиги лицей оҕолоро ыланнар быйыл реставрация оҥордулар. Бу ойоҕоһор туох туох ойууларын, туох ойуута баарын иһин барытын дьонноруттан ыйытан хайдах этэ төһө улахан этэй диэн боруомна копията турар. Копията ото үөһэ өттүтэ буола туох реставрированнай буола үөһэ өттүтэ бу хаппаҕа бэйэтэ Николай Хахаров лобзигынан быһан оҥорбуттуга. Бу сэттис кылааска ийэтигэр дьахтар күнүгэр подарок оҕорор оҕорбут эбит. Аны буоллаан олох кистии-кистии дьон утуйбутун кэннэ лобзигынан баһар эбит. Лобзик буолан хипсинигэ суохтаах буолар. Эрбиилээх буолар, ол тустан хаалар. Дьону тоһута-тоһута маннык этэ-дьиэ этэринэн оһох кэннэ олох дьоно утуйбутун киэһэ кистээн маны барытын буспут эбит. Билиҥҥи оҕолор була бу ойоҕосторун оҥорбуттара, кинилэр булаттан лазернай принтеринэн оҥороллор бу түргэнник. Бу кубога турар. Бу буолла маннык бу буолла туох инник ити ынаах ынахтары оҕустарар маннык оонньуур былыргы оҕо оонньуура турар сөп. Бу киниэнэ буолбатах. Мин туох доҕотторум Киинэ баар дии. Ол киинэ буоллаҕына бу ол туохха баар история баар буоллаа дии. Маннык тугун ол илдьэ сылдьыбыта бэйэтэ оонньуурун уонна буоллаҕына Роман Дмитриевка талисман гынан биэрбит эбит. Аны Роман Дмитриев буоллаҕына ылан илдьэ сылдьыбыт. Аны Ялгин били ааманы бастыырыгар Олимпиада бастыырыгар илдьэ сылдьыбыт эбит. Занявшему занявшего первое место в тройном прыжке с результатом 47 очков диэн. В зональных соревнованиях по легкой атлетике среди восьмилетних школ 1963 года диэн. Уоллаана бу буола били ол эпитим дьымына бараннар ааманнай Амма оҕолоро 65 сыллаахха чемпион буолбут республикаҕа ол грамота турар. Награждает Захарова Николая, члена команды Амгинской средней школы Амгинского района, занявший первое место на первенстве республики по волейболу 65 год. Министр просвещения СССР Шарин диэн диэбэттааннах. Коркин каатыгар дьэ кини буолан тыынча 900 Ахсай бүтэрэммин 1965 сыллаахха Чурапчы спортивнай оскуолата өрөөнү киирбит. Аны бу Коркин суруйарынан буолла Коля Захаров тустууга ананан төрөөбүтэ. Кини холку, холку өйдөөх, олус көнө киһи этэ. Үөрэҕэр, эрчиллиитигэр кыһамньылаах, аҕа, аҕа табаарыстарын, учууталларын ытыктыыра, элбэх доҕоттордоох буолара. Төһө даҕаны тустар дьоҕурдааҕын, талааннааҕын иһин Коля тренер үлэтин үрдүктүк сыаналыыра, албастары олус түргэнник ылара. Өр сылларга үгүс үөрэнээччилэри эрчийдим да эрчийдим, ол эрээри Коляны кытта бииргэ Үлэлээһиммин олоҕум умнуллубат биир чаҕылхай страницаны ааҕабын диэн Коркин хоруйбута баар һэ. Бу бу буолааны туохха Чурапчыга били прием көрдөр Черхарскалара. Манна буолааны бу бииргэ өрмүт табаарыстара, класстара, уонна була бу блокнотун бэйэтин блокнотун иһигэр була маннык список одноклассников оҕорбут эбит. Бу бэйэтин дитин оруллубут блокноттан ыллыбыт туох Күрбэ буолан үөрэммиттэр. Манна бу хаһан төрөөбүт сыллара уонна даталара оруллубут эбит. Вячеслав Карпов. Кини буоллаҕына олох мэлдьи хаалыаҕа, аҕа норуотугар диир уонна Манчаары курдук өйлөртөн өйлөргө кини аата сүтүө суоҕа, ол курдук чаҕылхай талааннаах этэ диир сөп. Онно манна буолла бу табаарыһа буолла диким Роман Дмитриевтин олох бииргэ үөрэммиттэрэ. Онно туох диир недюжинных природных способностей До сих пор об этом ходит молва, поверьте, это несомненно, рост будущий чемпион мира Олимпийских игр диэн суруйар Роман Дмитриев. Онтон бұл Павел Пинигин ыйыппыттарыгар була манна кытын аахпыкыт буолла я не били кими кытта урукку кэмнэр тустуктарыттан кими кытта билин тохтон тустуон этэй диэн ыйыппыттарыгар буоллаҕына я не секунду не колеблясь ответил Сахатчай диэн. Онтон Александр Иванов Бу манна туох диир кэнники ситэн-хотон баран мин Сахааччы приемнарын туһана сатаабытым даҕаны ол кыайтарбатаҕа диэн суруйар. Ол бэйэтэ туспа хамсаныылаах туспа кистэлэҥнээх туох диэн этэр этэр буолла тустар буолла дии сөп. Онтон бу Загалав Абдулбеков кини буоллаҕына Появился молодой парень якут резкий, взрывной, очень сильный. На ковре часто шел на риск. В борцовском мире моментально заговорили о нем, как как о очень перспективном опасном сопернике. Он сходу, начал, сходу начал завоевывать свое место в когорте сильнейших борцов страны, выигрывая ответственные старты у одного за другим диир. Кини буолаҕына кэнники этэр мин Олимпиадаҕа кыайаларым благодаря Николаю Захарову, потому что кини курдук күүстээх спортсмен баар буолан мин өссө өссө күүһүрэн олимпийский чемпион буолбутум диэн суруйар сөп. Онно бу тренировкатын туох спортивная школа, онно буолла бу туох веселый ансамбль диэн быһылаах этэ. Аты буолана любительскай харска били кинилэр класстара ким баяннаах, Ким Коля буолла буоллар ударный инструменнарга олорбут. Ким бэдэрин охсор эбитчэ. Короче, бэйэлэрэ оҕолор, оскуола оҕолор буоллахтара дии. Оннук туохтаабыттар сөп. Аны ол бу Чурапчы школа төрөрүнэ сылдьан, 66 сыллаахха туох били Чурапчы школатын иһинэн күрэхтэһии буолар буоллаа дии. Ол онно бу рекорд олох коһорботохтор диэн кэпсииллэр. Үрдүк ыстаныыга 164 метр, 164 сантиметр ыстаммыт. Метр 64 бэйэтин бэйэтин үрдүгүн саҕан почти ыстаммыт. Манна буоллаҕына туох, бу длину буоллаҕына туох с разбегу диэн 4 метр 99 сантиметр ыстаммыт, почти 5 метр ини. Докуменнара бааллар манна сөп. Бу буоллаҕына холобура студенческай билиэтэ сытар. Сөп. 60 Сэттэ сыллаахха кини буоллаҕына туохтаабыт бу күрэхтэһииттэн кэлэн баран экзамен туттарбытын туһунан ити блокнотугар ежедневнигэр суруйар. Маннык дьыалаларга экзамен туттарар буоллум диир. Математика, физика, нуучча тыла уонна химия туттараллар эбит инженернэй инженер-техническэй факультекка киирэр буоллахтарына иһэ. Ону буоллаҕына дьэ туттарбыт нуучча тыла, математиката түөрт, онтон туга физиката үс, аны химиятын проваллаан кэспит. Аны кистээн туттаран дьэ бу студент буолбут. Аны көҥүллээбиттэр буоллах, били улахан киһи буолла дии. Онтон була бу 68 сыллаахха били инженерно-техническэй факультекка үөрэниэххэ наада буолла очно. Ол иһин араха тохтоото бу 68 сыллаахха Историко-филологическай факультекка киирбит эбит история диэҥҥэ. Эп, конечно, тон бу биир курс диэн баар, онтон була били тохтооботохтор. Туран халлаа диэн халан хаалбыт. Аны була бу комсомольскай билиэтэ сатарчы. Комсомолга Чурапчыга баран кэлбит эбит. Ону буллаана бэйэһэ ким кэпсээбитэ, Морфунов кэпсээбитэ. Аны этэр, арай туохтан кэтэн хас этэ диир. Онтон күрэхтиттэн кэтэн кэлбитэ куоракка. Ол кэлбиттэр былааны тохтообут. Куоркин звоние гыммыт. Майаатахха, маҥантан майаатахха, онно майантан сатыы кэлин диэбит Чурапчыга. Ону кырдьык маҥантан майаатаххыбыттар. Майаатаххан бараннар былаана хатыы Икки күнүнэн тиийбиттэр Чурапчыга, хатыы хааманнар. Аа тиийээттэрин кытта бу туохха диэбиттэр, райком комсомола, ону комсомолга ылбыттар. Аны били эбээһэ ол этэр ким Семен Морфону бүтэр тут куоракка да комсомолга ылыах баар эбит диэтин. Оннук саты тахамы саас олох распутица хаана комсомолга киирбиппиттэр. Оны ол төттөрү куораттары төттөрү барбыттар. Манна ол оны сөбө туох бар. Били международный молодежный фестивальга Болгарияҕа София бара сылдьыбыт бу туган көстүүмүн туга эмблемата бар Советскай Союз делегациясы эмблемата тохсус молодежный международный фестиваль диэн урукуталлар этэ онно кыттыбыта уонна кини онно спортивнай хамаандаҕа кирсэн баран тустан иккис миэстэни илдьэ кэлбит бу ол турнир туһунан Болгарды уһурлубут хаһыат сытар. Уонна бу комсомол наҕараадалара. Былыр манна комсомол наҕараадатыгар балтуон сыллаах кылбыт наҕараадата сытар дьэ. Комсомол биэн сыл маннык наҕараада диэн олох улахан наҕараада буолар буолар. СК ВЛК-сын комсомол наҕараадатын ылбыт. Буоллааны туох футболката. Бу олох өлөр да өлөр да кэтэһэ футболката бэйэтин киэнэ. Аны бу ити маҕан көрбүт бата дьаһага. Ол дьаһактан булан ылбыппыт. Били музей аһылларын саҕана этэ баһылах. Ол ана наһаа үчүгэй теннискэ оонньуур эбит. Манна бэйэлэрэ самодельный теннис остуолун оҥорон баран ыла күрэхтэһии бөҕөнү ыыталлар эбит. Ити тугаатар, ракеткатаатар. Ити радиода иһиттэххэ, туохха хороҕор хаһыкка да буккуйаллар. Аны була быйыл олох дьэ дьаарастааммыт оҕордубут. Оттон основном ким кэнин ылбыт Николай Николаевич Волков кэнэ үчүгэйдик барта үчүгэйдик чуолкайдык уһулла сылдьар эбит сөп. Бу кини холор алтын иһитте сыллаахха буоллаҕына олох аҕыс улахан ситиһиилэрдээх. Бу эдэр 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 тустууктарга СССР чемпиона, тыа сирин бөҕөстөрө СССР икки төгүллээх чемпиона Краснодарга уонна Ишкар-Алаа буолбут. Краснодар алта иһитте сыллаах сөп. Россия урожай обществотын күрэхтэһиитин чемпиона, РСФСР тыа сирин тустууктарын чемпиона, кыайыылааҕа Саха ССР чемпиона, Тарскай бирииһин чемпиона, Дальний Восток зонатын чемпиона. Уонна бу самое главное, Польшаҕа ыытыллыбыт Олимпийскай эрэллэр норуоттар рекорднаах турнир кыайыылааҕа. Сөп, онтон бу аҕа 68 сыллааҕа. Манна буола кини күһүн олунньуга буола туох ылбыт эбит мастер спорта СССР диэн настроение ылбыт эбит. Уонна бу ол сыллааҕы улахан туохтара достижение. Сөп, онтон онтон тоҕус сыллаахха бу били кадрөлөр динар Тбилиситээ турнир. Онно эмиэ олох кыайан баран тэҥнэһиинэн кини эмиэ үрүҥ көмүс призер буолбут. Онтон бу Болгария баран били норуоттар эркээдылынааҕы турнир кыайыылааҕа. Минскэйгэ улахан дьоҥҥо үрүҥ көмүс призер хотторуута суох. Бу Загалав Абдулбеков бу кытта тэҥнэспит, ону кини кыайыынан ара кимҥэ биэрбиттэр Абдулбековка диэн. СССР сүрдэмэ хамаандатын чилиэнэ буолбут уонна Олох бу аҕыйах кэмни бу уонча хонук иһигэр баран чемпионнаабыт. Э оттон Минскэйгэ чемпионнаабыт, онно кэлэн бу Саха сирин спартакиатыгар кыттыбыт. Э оннуттан хаамай главное бу хүрбэ сыл олорон баран кини уостан түспэт чаҕылхай ситиһиилэрин бу манна туруордубут. Бу улахан дьоннору кыайбыт эбиппит диye. Андыкыта буола ботуохтар. Россия командатын СССР буолла дьыл капитана кини бу Россия кубогын Россия Россия командата кайдаа диye СССР кэннэ ону бутутан турар. Капитан Капитан аны буола бу этилер кынты улахан бай дьоннор андыка батын дьоннор болдуктар ди. Аны бу Тбилисиге боллаан алтын сылаах эме бара хажыбыт эбит. Онтон Тустубут эбит мен олох хайам ылбатым. Билэр дьоннор тохтулар бу. Онно була те куйаллар хорохтор 68 сыллаахха баран иккис буолбут призер буолбут дииллэр. 68 сыллаахха просто баран кыттыбыт эбит или просто сылдьыбыт эбит бу хартыска бар 68 сыллаах Тбилиси кэнэ. Оны те тугар дневнигэр эмиэ хоруйар. Тбилиситтэн көтөн кэллибитчэ рук бар. Манна буоллаҕына Бу туох бэлэх киниэхэ бэрил бэлэхтэрэ сыталлар. Зенит фотоаппарат, бу фотоаппаратынан олох бэйэтэх өлөр лохаска түһэ сылдьыбыт аппарата. Бу чайка диэн бүтүннэр биэрбиттэр эбит. Норуктаах аппараттара сытар. Бу кинокамера, били кинокамеранан наар усталлар эбит. Ким Коркин оннук гынар эбит. Ити андаҕар диэн тугу спектакль көрдөххүтүнэ билиэххит. Ээ, онно көстөр. Туох баар манна камера атылаһан аҕалар, ону Постниковка биэрэр, ону этэр. Олох манна барытын оҕолорбок тустаах дьылларын барытын баран устуохпутун наада диир. Ону бу манна камералаах эбит кини бэйэтэ бу. Сөп. Былыр олох онно манна сылдьыбаттар спортсменнар олох наһаа бэрэдэктээхтэр эбит диэн өйдөөтүм мен быйыл олох файна аахтым дьи. Ону бу туох оҥороллор эбит. Наар сашкалаһан таххалар эбит. Дуобаттылар эбит дьэ уонна дьэ Ким хаһыс миэстэ ылбыта маннык туох ороннор. Главный судья Вячеслав Карпов диэн холоро быһытар. Протокол оҥороллор бэйэлэригэр. Туох гыммыттарын, ханна дьуттарын, кими кайбыттарын, ханна дьарыктаммыттарын наһаа киниэхэ дьыллар эбит. Ити туона суруктарынан көрдөххө, уонна дневниковой записьтарынан көрдөххө, наһаа кырдыбах киниэхэ дьыллар эбит, зоопаркаан арыдьаллар эбит. Уонна дьарыктанан тахалар була үксүн. Бу, бу как раз Тбилиситтэн кэлбит суруга. Лаппачтам диэн турар дии Тбилиси. 68 сыллаахха бу. Элбэх телеграмма бар. Олортон бохороҕон буппут бу туох ойыгар руйбут Володяҕа. Вылета, поздравляю, днем рождения, желаю всего хорошего. Через час вылетаю в Болгарию диэбит. 69 сыллааҕа Байкалова 20 Захарова Дмитрий Николаев Милевич Минскэттэн ыппыттар поздравляю блестящим успехом Коль без единого про проигрыша без единого проигрыша завоевал серебро Союза Алексеев диэн ыппыт Онто буонубун интэриэһинэй телеграмма бар Чурапчыттан кэлбит 69 сыллаахха сайын кэлбит Соскучилась по тебе когда приедешь напиши Славка диэн эттэ Оччолор кыраһыабай кыахтаах ситиһилээх ол хайдах кыаһа суох буолуой диэн вопрос элбэх баҕалаах. Оны тиийэн баҕарга спектакльга ким чүөбэтэ кэпсэтэр Коркин Та олоххо да оннук буолбута эбитэ буолан этэр эн билиэн балаана кыстаахын до диир оннук күлэр ону буоллаана этэр билигин олох спорт спорт онтон үөрэххин бүтэриэххин наада ол кэнниттэн дьэ кэргэн оҕо туһунан толкуйдуохха наада диэн этэр Оттон итиннэ били Слав бу ким Вячеслав Карпов хаһыакка таһаарбыта баар дии Сахааччы таптала диэн ол кыз действительно баар эбит Ол кыс ханна эрэ оҕуру Ленинградка да ханна да үөрэммит эбит. Чурапчыга быһалаах атын аатын аатын эппэттэр диэххэ. Мин орох туохха ол ол ыскаапка харската баар этэ. Хахаччыга дииллэр этэ. Тон кэнники э ханна эбитэ буолла ол кыс ити ол онно уруйарынан балаана тол наһаа улаханнык оннук тохтооботохтор бэйэ бэйэлэрин көрсөн харахтарынан таптаһаан диэбит курдук буоллаа дии. Баар оннук буолуо диэн ханна эрэ мин бэйэм саныыбын. Манна була бу туохтар наҕараадалара бааллар бу победителю сельских соревнований до шести алтан аллаах наҕараадата иккис миэстэ легкий вес 62 год девятый год по первенство СССР быһытардьы Билиминскэттэн албыт туга Ол антах чэ онно былыр бу кубок биэрэллэрэ, туох база биэрэллэрэ эбит хрустальная салатница диэбит курдук наҕараадалара маннык улахан наҕараада. Онто бу хаамай улахан наҕараадата Туох диэн 67 69 сыллаахха биллибит сыа көннөрбүттэр Чемпиону СССР Захарова диэн суруктаах били чакыртан булбут чаһыларын кэтэҕэ бар кини бу чаһа манна кэтэҕэ да кэлбит эбит. Ону билин араастаан импровизациялыылар көмүс этэ барыта көмүс этэ дьонно маһынаабар ол сэбиэскэй бириэмэҕэ барыта кыһыл көмүс чаһыны билэхтээбиттэр буоллаҕа дии. Бата маннык позолоченная кыһыл көмүс курдук көстөрө буолуо. Ити буоллаҕына Турнир Олимпийские надежды София кайан кэлбитин кэннэ билбиттэр. Тобо быһах туох быһалаах. Кровать лесбиялаах. Ону мрамор. Ээ, маман туга оҥоҕо быһалаах оҕуһута. Сувенирная. Сувенирная. Бу сытар бу записная книжка диэн. Хайбер книжканы ханна гыммытый да. Үчүгэй баҕайы бартын бокуон эбит Бартын онно ырыттым, манна ырыттым, ол киһини кытта манна дьарыктанным. Оннук дьарыкка ырыттыбыт, онно баран кэллим, кэмирэ көрүстүм диир, ону аадырыстара, дьоннорун аадырыстара, табаарыстарын аадырыстара, телефоннара, ол кылааһын испииһэгэ. Онно манна элбэх тохтор буолла. Пословицы, поговорки, меткие выражения, барыта инник хрунар эбит. Элбэх, элбэх инники киһи элбэҕэ буолан биллэр дьоннор кэннэрин норуот тугун иһин хрунар эбит уонна бу биир блокнот быһытар. Улахан самостоятельной подготовки по русскому языку и геометрии диэн. Бу блокнот буолар иһигэр буолар үчүгэй олордоох. Били ким Герман Титов уонна Попович көппүттэрин туһунан. Ол буола туох эбит билэбискэ космонавтикаҕа аан маҥнай отууһубу ракеталар көппүтэ. Биир күн биир ракета көппүт, иккис күн уонна буоллаҕына стыковкаласпаккалар эрэ бэйэ-бэйэлэрин көрөллөр маннык көтө сылдьаннар. Ол эмиэ достижение буолар ол саҕана. Онно уруһуйдаабыта баар бу блокнот иһигэр. Онно манна буолан наһаа буду бэлэмнэнэллэр эбит. Онно билиэттэрэ бааллар, геометрия билиэттэрэ бааллар уонна русский язык бэлэмнэммит билиэттэрэ бааллар. Браво-лар игин. Ону таһынан буолан эмиэ ол туох как закаляла сталь Маяковскай, Островскай, Маяковскай, Горький, Максим Горький туохтарыттан айымньыларыттан маннык цитаталар бааллар. Сүрдээх үчүгэйдик бэлэмнииллэр эбит оннуттан ол учууталлара, тренердэрэ Коркин олох олоһуччулаах тренер буоллаа дии. Бары өттүттэн бу спортсмен, улахан спортсмен буолар буоллаххына бары өттүттэн барытынан дьоҕурдаах буолуохтааххын диэн. Бу буоллаҕына кини сорохторо бу чемпионскай туохтар, те значоктар, медаллэр диэн ааттаналлар этэ урук. Ону була бу ГТО кинилэр атыллар. Киһилэр Ону бу Польшаҕа уонна Болгарияҕа сылдьыбыт значоктара бааллар этэ. Кыһыл лента. Кыһыл лента бу хокко хокко таҥаска кыһыл лента берилэр. Оттон убайа уонна бырааттара бары бэйэлэрин кэмнэригэр тустуунан оннуттан да спорт көрүҥүнэн дьарыктаммыт дьоннор. Холобура, убайа буоллаҕына гимнастикаҕа среди школьников ЯССР чемпион, уонна волейболга чемпион. Ити улахан достижениелар эбит, эдэр оҕо сылдьан буоллаҕа дии. Владимир Семенович убайа. Онтон була Иван Семенович Захаров саамай бырааттарыттан саамай элбэх достижениелаах кини. Туох Элбэх туох всероссийскай турнирдар кыайыылаахтара, Таджикскай ССР, Саха Саха ССР чемпионнара. Бу 71 сыллаахха чемпион международного турнира Олимпийские надежды диэн Гаванаҕа буолбут, Кубаҕа буолбут онно чемпион. Аны туран буоллаҕына бу Югославияҕа сребный чемпион, призер чемпионата Европы Югославия 72 чемпион. Ону бу среди сельских спортсменов СССР Запорожье 78 сыллаахха серебряный призер в международном турнире Али Алиева 79 сыллаахха бу самый улахан достижениелар Иван Захаров кини. Прокопий Захаров кини буоллаҕына били үксүн эдэр сылдьан тустубут бу первое место в сельском турнире среди юношей посвященных памяти Хинташи Нуродилова диэн Грозный 71 сыл, онтон юношеский эдэрчаттар кадалары котолоһуга чемпион, иккис миэстэлээх уонна була бу Министерство Всероссийские финальные соревнования Министерства просвещения СССР диэн буолар эбит. Онно чемпион первый миэстэлээх, онно бу среди юношей кини Советский Союзка аныгы миэстэлээх 12 сыллаахха. Онно среди вооруженных сил бу Иккис миэстэлээх 74 сыл. Кыра быраата Семен Семенович, кини буоллаан многократный чемпион ЯССР среди школьников и областного совета. ДСО Спартак диэн. Онно буоллаҕына бу армияҕа сылдьан первое место областных соревнованиях среди молодежи город Чита, чемпион Дальнего Востока среди молодежи, онно первое место Пермской области. Улахан союз значениялаах туохтара наҕараадалар. Манна буола бу Иван Захаров кубоктара турар. Киниэхэ бэриллибит. Онно манна бу туох баар. Бу былыр булан оттон билиҥҥи курдугунан манан тохтоотор бу Маяковская холобура билэхтээбиттэр Николай Захаровка. Онтукан булана билин тохтоотохха ти кинигэлэрин көрдө, блокноттарын көрдөххө Маяковскай один из любимых поэтов Николая Захарова. Маяковскайтан элбэх поэт цитатаны ким туттар эбит. Ону бу Циолковскайга аналлаах памятник скульптура эмиэ киниэхэ бэлэхтэммит турар. Бу буоллаҕына омук сиригэр сылдьан ханна кэлэр Польша кини буоллах онтон аҕалбыт Чернилин это набор диэн маны рук туохтаах этэ. Как раз записной книжкалаах этэн иһэ түһэн хаалбыт инне. Адрестар бааллар этэ. Э, мына буолла бу туох чемпион диэн Питер, Петербурга олорор саха киһитэ скульптор баар. Кини булугун Аллаахха уонна скульптураны оҥорон аҕалан быраатыгар Иван Захаровка бэлэхтээбит скульптурата турар. Туба билиҥҥи Аммаҕа турар скульптураҕа тугунан эрэ маарынныр. Бу була туох. Били 80 сылларга Николай Захаров Сахааччы турнирдарын тохтообуттара, международный уровеҥҥа таһаарбыттара эдэр ыччаттарга. Ону Польшалар кэлэ сылдьыбыттара. Олор биэрбит потуохтара турар, базалара турар. Бэлэхтээн барбыт базалара дьонугар. Так, бу скайп иһэр буоллаҕына, ити бырааттарын достижениелара. В основном Иван Семенович кини манна элбэх наҕараадалара. Прокопий Семеновиһы кытта ким Семен Семенович наҕараадалара тураллар. Аат мантан араас наҕараада бар. Бу буоллааны ким Иван Семенович Захаров, кини тренера Дмитрий Коркин, бу буолан Алексей Пахомов Амма дии. Түспүт хаарыскаларын улаатыннаран табаар кими Иван кытта бииргэ үөрэммит одноклассника Михаил Друзьянов диэн оҕотторун ыппыт этэ. Ону бу манна бу ким Иван Семенович Захаров тохтора. Чемпионскай ленталара диэххэ. Бу түтүн баллаана хакааччаны туохтаан диэн. Үйэтитии диэн орох болбу бүтүтүн бартын. Такой палатын сороға каллабата. Бу бу хаһыаттарга ола барта хакааччаны хакааччы хакааччы тохтара кини аатынан чемпионаттар, турнирдар болбуттарын историятын бу хаһыаттан ылан муспуппутун Маннык оҥорон уурдубут. Хороҕон буоллаҕына Пухов диэн аҕатын кытта бииргэ үөрэммит Чурапчыга олорор киһи бэлэхтээбитэ. Итини үөһэ кини улахан били улахан чаҕылхай тустууларын эпизодтар тренера Били Аммаҕа тэриллибит турнирдар 89 сыллаахтан били иккистээн көдү аамыныгы турнирдар хэттон бір хэттон иккалаахтарга буолбуттар эбит онтон тохтуу сылдьыбыта оҕон сыллаахха саҥаттан бу тохтообуттара турнирдары тэрийэн барбыттара ол турнирдар бу мэдээллэрэ аталлар программалара бу буоллаҕына бэйэн саан туоларыгар 98 сыллаахха оҕорбуттара бир улахан турниры Пахомов Василий Алексеевич Маныгылалаан ордоон буолбута үрдээх улахан турнир. Лөмбөөн ыҥырбыттара, табаарыстара атын атын сирдэртэн кэлбиттэрэ сөп. Буолла кэнники турнирда бу биэһэн биэс сыллаахха биэһэн биэс саһар оҕоллубута. Икки үс сыллаахха он сылааспыт уже. Бу 13 сыллаахха этэ баҕалаахчы 13 сыллаахха. Оны бу кэнники буоллаана кэнники Дьокуускай куоракка оҕоллор дьэ ол турнирдар бу медаллар аталлар. Манна буоллаана туохтар ол же турнирдар бу туохтара вымпеллара ону таһынан буоллаҕына Иван Захаров, Карпов, Коркин аатынан ыытыллыбыт турнирдар вымпеллара аһаталлар. Ону манна буоллаҕына Корнилов Егор диэн били ааманнай 71 сыллаахха буолбут турнир чемпиона, чемпионун кэргэнэ диэн Корнилова диэн учуутал дьахтар 19 сыллаах тугун аҕалан биэрбитэ. Кини ленталарын. Бу сылдьар Плесна Николай Захаров, Николай Захарова 72 год Амга диэн. Ой миһэт туон бир сылаах холбороһон курьен биэрэллэри бу. Күөх просто хитес таҥаска. Маннык көмүс буквально көмүс красканы түһэрэллэр эбит, ону маннык бу медаллаах. Ону билэхтээбитэ. Корнилов Октябрина. Бу Егор Корнилов кэргэнэ. Манна бу икки хартыска бар, ол үөһүтүтэр буланна били манныгы олимпийский чемпион Роман Дмитриев 1972 Хамаҕа кэлээдьибит ол үөһэ хартыска. Онно бу как раз Захаровтарга специально кэлэн манна дьонноругар сылдьан, хонон барбыта. Ол, ол туһунан, ол туһунан харскалар ити. Мэтин тренерин кытта Преображенскай диэн тренердээх ону кытта бииргэ кэлэн сөп. Онтон ити кэнники итиннэ кэнники хаарскалар буолла бу кимнээх өттүн алтааллаахха кимнээх Роман Дмитриев, Александр Иванов, Павел Пинин кэлэ түспүт хаарскалар ити. Бу буоллаана Өлүөнэнээҕи харскалар. Тобо саас кэлэ сылдьыбыт ыам ыйыгар. Уонна буолаана сайын ити олох Өлүөнэ аҕыйах хонук хонук иннинэ харскалар. 1998 сыллаахха этэ дуу. Били аамынай иккистээн иккистээн били хаччы турнирдарын хаҕалыыр кэмнэригэр оҕорбутум. Манна элбэх хартыска баар этэ ол туох иһигэр, скайп иһигэр. Аны буоллаҕына барыта ылла сылдьар, ону дьэ маннык ийэтин кытта кэргэммин кытта онно ким ол аана Володя баар, Володяны кытта оннуттан ким Анна Семеновна кэнники көмөлөспүтэ үһү. Онон бу туох баар грамоталарын барытын маннык итини Павка оҕолоро сылдьар грамоталарын барытын маннык бэчээттээбитэ, Аня бэчээттээбитэ. Ону дьэ хаарыскаларын төһө кыалларынан буламмын маннык килиэйдээбитим барытын. Оннук таһа дьэ ол үтэн халыа эбит билэн атахха. Дьэ маннык олох бускуон оҕоһоллар таһаалаан маннык Килиэйдээн килиэйдээн алларына манна дьоннортон ыйытан тугу оҥорбутах эппит били аллара түөмүнэ оһорлуохтаах эбит хас сыллааҕы кимнээҕи игин диэн ону ыксал буолла дьүлэ манна килиэйдээн кэспит онно кэнники Заварзин Вася диэн оҕо тугу оҥорбут ээ сайт 1990 Тоҕон сыллар бүтүүлэрэ эбитэ дуу. Онно балаан бартан маннык тураан буппат, аккуратно онно бартан тохтооппут, сканировали. Онтон дьити бу кини харскына харскалара ыһыллан элбэх харска барда. Борбон харската дьэрите барыта билин тута харскалар. Э манна маннык ортооппут, барыта маннык кэлэйдэн. Аны булаана бу сылдьар бу үрдүө көтө сылдьар бу бар. Метр 64 диэри бу. Уолан кылааһын кытта, бу Чурапчытааҕы оҕолорун кытта бииргэ түспүт харскылар. Аны маннык хаһыат тохторо дьылларта вырезкаларын барытын сыһартаабыппыт. Бу кинигэ дьэ өйдөнөн кырата куруйбуппут. Хаһан буолбутун үксүтүгэр туох суох. Араастаан оҕолуктар баһылаах, ону кини кинигэнэ үксүтэн дьон дьон биэрбит баһылаах, ону Кэнники эбэммит суруйаммыт тохтооппут. Бу кэнники ити кинигэлэр тахаллара дьэ дьарастаан кто да что диэн. Ти маннык маннык бара тур. Манна элбэх итини булан Оттон олох билин даҕаны манна биллибэт харскалар ким туох, ким ханна дьыбытыйан биллибэт харскалар бааллар оннуттан ити эмэ ыйыппакка хаалан эрэбиттэх. Бу маннык бохуйуотталаан биэрбиппит бу яркаралаан индэммит. Бэр. Алтан сыллаахха чемпион. Открытый первенство города Якутска диэн. Маннык барыта угулла хаандыр этэ. Онно манна ону бу хомуйан ылан. Маны уурбуппут, онтон онно хаалбыта, онтон ол Заварзин Вася оҥорбута. Сайтка уган, ол дьи сайттан ол харскалар барбыттар, онтон дьикэндики ити хомуллан ол идея создания музея киллээдин онтон. Бу барыта кинигэ киирбитэ да? Ити кинигэлэргэ бааллар, аа, бааллар. Кинигэ барыта бааллар. Тон ханна эрэ араас атыннык үлүйэллэр. Кинигэ мэн аахтым ээ, бүгүн дьахха. Титиким Иван Ушинскай кинигэ Ушницкай кинигэтэ буоллаҕына Аруҕа наһаа мистика диэн аата. Кини буолан били икки туохтаах диэнэ биирэ документальнай өттүлээх онно биирэ буолан кэпсээн курдук оҕорон уусурна художественнай адар онтуката онтон тохтор бааллар. Били билэр дьон ыраахтахтарына художник кэргэнэ маахтаана буолан харах тохтора онук буолбатах этэ диэн кини спордар мэмиэннэрдээх элбэх. Петров Сахааччы Хардакулуһа диэн. Кининтэн хүндэ харбах материал да манна буоллаат ким Никон Брызгаев биликин Саха Боотура Сахааччы диэн кинигэ ол үчүгэй. Онтон балалаах серия маннык үчүгдүк киһини барытын идьиритэн көрөн ааҕар буоллаххына ким Михаил Васильевич Алексеев кинигэтэ баар дии. Киники бу 19 сыллаахха таһаарбыт кинигэтэ. Ол кинигэтэ наһаа үчүгэй. Олох энциклопедия курдук. Сноска бөҕө. Бу киһи маннык тренер, онтон буоллаан бу киһи тугуй маннык үөрэммит, маннык үөрэхтээх, маннык манна үлэлээбит иһиннэ туох бар тугун барытын булан ылыахха. Кыра дьахтартан оттон эмиэ саха оҕотун курдук окко үлэлээн, мас бэлэмнээн, биһигинэн элбэх оҕолоох семьяҕа үөскээбит буоламмыт бэйэ-бэйэбитин наар көмөлөсүһэр этибит. Ону кыра эрдэҕиттэн кини мээчигинэн баскетбол, волейбол туһунан көрүнэн эмиэ дьарыктанар этэ. Барыһа Бүспүрдүн Ивановичтыын табаарыстаах этэ ол куртуун кининин наар площадка атаханнан мээчик быраҕан площадка диэн күрэхтэһэн дьону баһахааччы кэлбит диэн дьэ бары көрүстүүгэ буоллар этэ. Иккиэн на бииргэ сылдьаллар этэ. Онтон кыра дьэҥкин оттон онтон дьарыктанар эрдэҕинэ бэйэлэрин тэннээхтэрин кыайталыыр этэ. Онтон кэнники 65 сыллаах хотугу Чурапчыга барбыта. Чурапчыга баран баран күрэхтэһии быыһыгар иһин биирдэ эмэ хайын кэллэҕинэ онно биһи холбуурбутугар кыра оҕолору мунньан дьэ күрэхтэһии ыытар этэ. Соседтара, онно архаабастар. Ону ты консерва банкатынан мэдээл оҥорор этэ. Ким бастаабыт киһиэхэ дьэ ол консерва банкатыттан мэдээл оҥорон түөстэри ыйаан дьүһүөлүү көтүгэ буолаллар этэ. Онтон биһигини батааммыт эмиэ оттон тустуунан дьарыктанан киирэн барбыппыт мээчиктиир дэттибит. Киниэхэ эн тиийбэт балахпыт иһин эн туһуннубут дии саныыбын. Сорохтор Броня Союз чемпиона буолбута, мин Европа диэн иккис буолбутум. Ол кэнниттэн онтон улаханнык тустубатахпыт, уурайбыппыт. Манна хаста да район чемпиона буолбут Сивцев Прокопий Дардан диэн дьэ аатырбыт киһини кытта тустан ана эмиэ улахан дьон чемпионатыгар улууска кыайан биэрбит оройуоҥҥа буолчуларга. Хакааччы уох буолбутун кэнниттэн күһүн хаар түһүүтүн саҕана Дмитрий Петрович үлэтиттэн кэлэн баран олорон эрэ өр баҕайы олорон-олорон баран уолбун наһаа уохтаатым диэбит Хакааччыны. Кини уоҕа туох олох атын атмосфера буолла диэбит. Сакаачалап пааччы эбит. Кэлин маннык кулаадан туохтаан толкуйдаан көрдөхпүнэ, бэйэтэ эбэйэ даҕаны уонна бары өттүнэн дэгиттэр. Хакаачча волейболга эмиэ үрдэ үчүгэйдик оонньуур этэ. 65 сыллаахха Намҥа ыытыллыбыт оҕолор республикатааҕы күрэхтэһиилэрэ бараммыт биһиги бастаан турабыт. Онно Хакаачча баар буолан биһи бастаабыппыт диэн куруук этэбит. Тоҕо диэтэххэ кини Чурапчылар биһиги иннибиттэн иккис буоттара биһи бастаабыппыт. Алдан спортивнай оскуолатын оҕолоро үһүс буолбуттара. Онно ити Ефремов Куоста диэн Чурапчыларга наһаа үчүгэйдик быһар уол баар этэ. Олох Алданнарын төһүнньэн кээспитэ. Ону буолан Хахааччы тренербит Самсон Федорович бу уолу блокта диэн туруоран үстэ олох күүстээх оккуларын саба тутан кэлбит. Онтон ылата Костя кыайан охсубат буолан хаалбыта. Инньэ гынан оттон 2-0 кыайыммыт биһи бастаабыппыт. Уоннаттан мин Хахааччыны кытта олох армияттан аҕа кэлэ сылдьар этим. Ол табаарыһым Баһылай Бөтүрүөбүс Убаров олорор. Кини Минскэйтэн үөрэнэн баран икки сыл буолан баран эмиэ аҕа кэлэ сылдьар этэ. Бары хаастыыбыт, 48 сыллаахпыт. Хайыны быһа манна ол биир күн дьэ 15 сыллаҕа күнү быһа бииргэ сылдьыбыппыт. Аммаҕа сөтүөлээн үчүгэй баайытын буолбута. Онтон киэһэ Хааччы дьонугар маамата биһиги кэтэһэн олорорто, оҕо табаарыстара кэллилэр диэн остуолун тардан онно аһаа мараммытаны халгыы ол кириэстээх Элгэниэр Коля кыра эрдэҕиттэн быһа өтүөлээбит Элгэниэр киирэн төһөтүөлүү киирдэхпит. Ол киириммит онно эттиэбит онно. Коля убайа баар этэ, табаарыһа Спиридон баар этэ. Биһи эмистэн Садот, Пахомов Алексей Петрович, ол Баһылай Петрович, мин буоламмыт теттек. Тиэриммит ителгээҥҥэ сөтүөлээн оттон онно арааһынай кэпсээн бар дии. Коля хайдах оһолломмутун туһунан дьон үчүгэйдик билбэттэр билиҥҥээҥҥэ диэри бочкаҕа кэтиллибит үһү эҥин диэн онтон курдук өйдөбүл баар. Дьиҥинэн онно ханнык да бочка суох этэ Баһылай Петрович биһи хэттиэ буоламмыт эргээҥҥэ умсан диэн тахарбаан диэн биир да киһи манна бочка баар диэн эппэтэҕэ. Онон ити сыыһа өйдөбүл диэн оттон дьоҥҥо сэргээмин кирдиэхпин баарабын. Билигин даҕаны ити төһө даҕаны 20 сааһыгар кэлэн олордор ити Александр Николаевич эппитин курдук кини туһунан өссө төһө баҕарар кэпсиэххэ сөп. Оннук улахан кылгас кэмҥэ чаҕылхай олоҕу олорон ааспыт киһи сорохтор 100 саастарын туолбуттарын кэннэ тугу хайдах олордун диэтэхэ үчүгэй диэнтэн атыны билбэттэр. Этиллибитин курдук биһи билигин Уйбаан Уһунускай хуруйа сылдьар кинигэтин 80 сааһыгар наһаа тиэрдибэккэ бүттүргэн соҕустук бэтэриэхтээхпит диэн сыл-сорук туруорабыт. Аны Аммалар оттон күн бүгүн республикаҕа, республика даҕаны таһыгар бу киинэнэн аатыран олоробут. Онон хайаан даҕаны эмиэ мааҕын үөһэ этиллибитин курдук бу Хахааччабыт туһунан киинэни эмиэ бу 80 сааһа түргэн, 5 сыл диэн сүрдээх түргэн да олох аҕыйах хонугунан буолбут курдук буолан ааһыаҕа инньэ гынан 80 сааһыгар эмиэ көрсө оттон онно бу киинэни эмиэ таһаарыахпыт диэн бэйэбитигэр сыал-сорук бүгүн бары биһиги биһи Аммабыт спортивнай общественноһа республика общественнай спортивнай общественноһа истэригэр ити икки улахан соругу иннибитигэр бу туруорунуоххайын диэн мин бүгүн тыл киллэрэбин. Биһиги убайбыт Хакача 15 сааһын туолла бу күннэргэ кинини саха норуота, вообще саха норуота олох умнубат. Бу биһи лицейбит оҕолоро Бэлэм буол журналга сулустуу сандаарбыт олох диэн сакааччы туһунан материаллары хомуйан бу маннык вкладыш оҥорон биэрдилэр. Бу Амма студиятыгар олорор тулуурдаах истээччилэргэ чисто барыларыгар манна биһи Бэлэм буол журнал бу Сахааччы вкладыштаах журналын бэлэх уунабыт. Бу биһи убайбытын үйэтитэ сылдьар дьоннорбутугар бу биһиги дьиэ кэргэн ааттарыттан улахан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Ты сама долгуя тыаһана, Кытылгар курары тарыйар, Курустук суохтан ыллама, Кутурҕан тойугун санатар. О, Амма диэн Мустубат кэриэстэ хатылар, Тиийдилэр уолаттар сарга, Эн уолуҥ бу кэлбит суолунан, Оонма диэн тутулан, Мустубат кэриэстэ хатылар, Тиийдилэр уолаттар сарга, Эн уолуҥ бу кэлбит суолунан, Эн уолуҥ ыймахтыы испитэ, Атырбыт бухатыыр дьиҥмэрдэ, Сахачча доҕорбут эйиэхэ, Иирэлэр бигэлэн үмүтэ. Оҕоммо диэн тутуллан туран, Муостубар кэриэстээх атынан, Иийдилэр уолаттар сарга, Эн уолуҥ бу тэлбит суолунан, Оҕоммо диэн тутуллан туран, Мустубат кэриэстээх атынан, Тиийдилэр уолаттар сарга, Эн уолуҥ бу тэлбит.